Nambat 24, zuthawl sungah tangtel. Pawi kilakna munah awging lo limlahna action om hi. A kilak ding teng a kilak khit zawh a tawpna ah siamah khat in zu hoih loh nak lak hi. Sabuai tung khat ah zuthawl khat le tuithawl khat hong koih hi. Tua thawl nih sungah a hun kibang lianin tangtel khat tuak khiasuk hi. A khiatsuk zawh tawmvei sungin zuthawl sunga tangtel pen si ziau hi. Tuithawl sunga tangtel ahih leh kipek lengleng, tang lengleng lel hi. Aw kihel lo limlahna ahih manin tua teng a lah khit teh siamahnu taikhia hi. Tua pawi sungah limlahna a mu khangno pawlkhat in siamahnu lim hong lah pen zuthawl sungah tangtel a koih ciangin sipa ahih teh zu dawn leng i sungah natna lungnote si ahi ve maw ci uh hi. A dawn mite muhna, zu dawn mite in zu a hoih ding dan bekbek gen uh hi. A zu dawn uh khawl sawm lo lua cihna hi lel hi. Nambat 25, alu lei ah. Alu a kicin mahmahna khua khatah nupi khat Halleluiah ci uk mahmah hi. Thu gen ding hileh Halleluiah, mi tawh a kiho ciang ahi zongin Halleluiah, zingsang tho le lah Halleluiah, thu a nget ciang bangin a thunget kammal sangin Halleluiah kammal tamzaw mai hi. Halleluiah kammal nopzat mahmah hi. Naupangte bangin tua nu a mu uh ciangin Halleluiah nu ci liang uh hi. A khua uh ah alu mang zelzel cih a zak ciangin a mi a kankan uh leh tua Halleluiah a ci den nu na hi mawk hi. Tua a kipanin a khuapihte in a minthak pia uh a, amah pen Halleluiah ci kei zaw ni in alu lei ah a cici hi zaw e cihsan uh hi. Jonah in Pasian thu mang loin a ta hi napi in Pasian ka bia ci vanglak hi. Jonah a lian 1 a neu 9, 10. I kam bek tawh Halleluiah, Pasian minthang ta hen a cici hi loin i nuntakna buppi in mite in hong muh ciangin a lu Halleluiah ding, Pasian minthanna ahi ding a thupi in ngaihsun in nei in thu don lo om kha kei ni. I kam le i nuntakna tonkhawmsak ni. Nambat 26, a niuchaw deih nawn keng. Papi khat in zi bel a niuchaw deih nawn keng ci hi. Bang hangin maw mi tampi in a niuchaw a kideih hi lo maw lawm? A chaw bel lawm, a chaw bel hoih mah hi, ahi zongin kum 3 kum 4 khit ciangin a chaw teng bei in a niu teng bek cian lai hi ven. Puatham hoihna bel tomno sung bek hi a, lungsim hoihna bel i nuntak sunga kimang hoihna ahi hi. Nambat 27, biodivination. Manglai Lai Siangtho sang khatah kikhopna a neihna khat uh ah tawpna thungen dingin sang naupang thak seh uh hi. Tawpna thunget ciangin Mangpau tawh thu ngen ziahziah hi. A kikhop man uh ciangin a lawmte in, "Siamlua cei lawm, nang hong kahcil in, hih zahin Mangpau tawh thu ngen thei ziau mawk. Ko ka hih uh leh kipatna thungetna, sumpi don thungetna, a huam thungetna, tawpna thungetna cihte teisa in laidal in ka pusim uh a, thunget ding hong kisawl ciangin thu ngen ni ci-in lawmte kun kalin ko ka laidal uh ka ensim uh hi ven. Thupi mahmah cei lawm," a cih vua leh, "Tampau kei o, tampau kei vo, kei zong ka tan 10 lai-a biodivination ka lot ngah khat ka cihsuk mang ziau hi ei," ci hiau. Nambat 28, Bang pawlpi Lai Siangtho tawh kituak pen ding? Thangpu le Mangpi. Thangpu, lawm, bang pawlpi ah ki-ap leng Lai Siangtho tawh a kituak pen tam maw? Mangpi, thei khang hi. Tuhun bel pawlpi tam lua, tam lua ven maw? Beh pawlpi zong om ven cin, khua pawlpi zong om, u le nau pawlpi zong om ven cin, siguina a tam piak zo le huhna a tam kipiak zawhna peuhpeuh pawlpi khang hi sa lel veng aw. Lai Siangtho tawh kituak cih sangin. Thangpu, na nge le lawm, bang pawlpi ah ki-ap sawm na vua le bang pawlpi Lai Siangtho tawh kimakaih sa pen? Mangpi, bang pawlpi Lai Siangtho tawh kimakaih pen cih sangin lawm aw, AG khat tawh kiteng leng AG kisuak, RC khat tawh kiteng leng RC kisuak, EBC khat, EBC te tawh kiteng leng EBC kisuak, tuiphum khat tawh kiteng leng tuiphum kisuak cih dan hi lel hi. Cih dan hi lel hi ven, numeite pawlpi peuhpeuh Lai Siangtho tawh kituak a sa hi mai hang e. Thangpu, tua zong man mahmah sa i ngei lawm. Sa i ngei maw lawm? Pawlkhat khami mahmah le kilawm biakpiakna ah kipia mahmah khat hi napi-in Kawl pasal a neih kei leh a pasal um lo, Pasian um lo khat tawh hong kiten ciang amau sang amah hong uang zaw, Buddha bang ahih leh a milim biate sangin amau peuh uptuak zaw mai cih bang om mawk ahih teh na gen bel hi mahmah sa i ngei lawm. Mangpi, na cihtakin tuhun zia lungngai leng bang pawlpi gina cih sangin i koppihte tungah kinga zaw mai leh kilawm mah maw taw? A ngaihsut huai mahmah thu hi ei maw? Lawm, tuhun i kalsuan zia upna i cihcih bangci upna ahi mawk diam? A lungkham huai phial hi ta mai ei lawm. A thu le a mite omzia kilamdang mahmah ei maw? Zuau vive tawh kikalsuan ta hi mai leh kilawm maw taw? Zuau vive tawh kikalsuan ta hi mai leh kilawm maw taw lawm? Lawm Thangpu, hih bang i gen theih lungdam hang ei maw? Thupi sa mahmah i ngei. Nambat 29, na long yoga. Siamah, ni khat in na pa in dollar bangzah ngah a hia? Naupang, ni khat in ka pa in dollar 200 ngah e siamah. Siamah, tua ahih leh nisimin a sum ngah teng na pa in na nu ap leh na nu kiangah sum bangzah om lai ding? Naupang, i maw siamah, ka pa sum ka nu kiang ap khin leh, ka pa'n sum ka nu kiang ap khin leh ka pa kiangah lungtang natna bek cian lai ding. Na long yoga. Mi pawlkhat upa tam bei bek le zong tukum a kah upate mudah thei mawk uh hi. Huiphan nuam pong thei uh hi. Ei dinmun ah hong ding, ei dinmun ah hong ding a om ciang pawlkhat in haza in siat gen dih zen uh hi. Hihte zong lungtang natna nam khat mah ahi hi. Lai Siangtho ka kahna ah outstanding award ka ngah ngei hi. Khatvei bangmah ka hih loh hangin Pasian hehpihna hong tangsak ci-in ka gen leh lawmten khat in lungdam tak hang ei maw hong cih sang sikin no sangah a kahte hai thei inteh hong cihsan mawk hi. Mi lungdamna mi lian, mi thupi khat a om ciang, van manpha khat a neih zawh uh ciang i lungdampih theihna in i lungtang damna khat hi a, i lungdampih theih kei a leh lungtang natna a nei nam khat mah i hi ding hi. Nambat 30, a lungdam theite mi hampha. Nupi khat a inn panin a taikhiat leh a khe kisui kha in kituk hi. Ka lai Topa ka lungdam lua e, ka khuk hileh na zaw lai ding hi, ci-in lungdam ko hi. Papi khat sing hiangheu in singtung a kah leh thakhat thu in a sing kitanin kiasukin leilak tu hi. Amah zong, Halleluiah, Topa na hehpihna tawh na bawl hih leitang om hi zenzen kei leh a kiasuksuak lai ding ka hi zen a, lungdam lua ing e Topa, ci hi. Topa aw, kei mahmah gina keng, Topa aw, ko innkuan mahmah mi tawh kibang kei phadeuh ung, cimawh phadeuh ung, ci-in i thumthum sangin Topa tung lungdam i koh den ding thupi hi. Dr. Do Suan Mung in a thugenna ah, Topa aw, na thu um ing, na thu um ing a, bang hangin hih bang haksat lungkhamna hong tuaksak na hiam, cih dotna i dot sangin, bang hangin Topa aw, hih sangin a nasia zaw, a suksia zaw hong thuaksak lo na hiam, cih ding hizaw hi. Ahi a cih bangin hi takpi hi. Nisimin a mawh a khialte i hi hi. I ngaihsutna, i gamtat kampaute nisimin Topan i khialhna zui-in hong thuk leh thuak zo nawn lo ding hi hang. Tua ahih manin i tuahkhakna tungtawnin Topa tung lungdam i koh ding hizaw a, hih sangin a haksa zaw hong piat lo i Topa i phat den ding loh ngal thudang om lo hi. A lungdam theite thupha kipia beh nuam hi. A lungdam thei lote piaksa nangawn kilakik nuam hi.